ในญาติสนิทนะคะหรือว่าเพื่อนนะคะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการที่เรายังคงต้องคงเข้มมาตรการส่วนบุคคลนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในครอบครัวอะไรก็ควรจะต้องยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการติดเชื้อแยกตามคลัสเตอร์ต่างๆนะคะสำหรับสถานการณ์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่มีรายงานผู้ติดเชื้ออันดับ1มา10วันแล้วนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคแล้วก็ทางสบคชุดเล็กก็ได้มีความห่วงใยนะคะได้มีการลงไปสอบสวนแต่ละคลัสเตอร์ร่วมกับสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครแล้วก็ได้มีการนำเข้าที่ประชุมแล้วก็มีการรายงานเป็นระยะนะคะโดยล่าสุดเมื่อวันที่20มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการรายงานพบการติดเชื้อในค่ายมวยในเขตบางกอกน้อยมีรายงาน11คนนะคะแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงที่พบในค่ายมวยก็คือมีการรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็ดื่มน้ำจากแก้วเดียวกันนะคะอีกทั้งยังใช้อุปกรณ์ซ้อมมวยด้วยกันเช่นใช้นวมด้วยกันใช้เชือกกระโดดด้วยกันนะคะสำหรับในเรื่องสถานที่นะคะก็คือไม่มีจุดที่ตั้งแอลกอฮอล์เจลนะคะแล้วก็ไม่มีการคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้ามาซ้อมมวยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นระยะเวลานานโดยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยทั้งนี้เนี่ยพอตรวจสอบแล้วก็พบว่าความถี่ในการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมก็มีน้อยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการดำเนินงานที่ทำให้เราต้องมีความคงมาตรการเข้มงวดให้เพิ่มขึ้นในเรื่องของโควิดฟรีเซตติ้งนะคะซึ่งนอกจากสนามมวยเองเนี่ยในสถานประกอบการอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการตามโควิดฟรีเซตติ้งได้นะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็การติดเชื้อนะคะการที่ผู้ให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการได้รับวัคซีนครบเนี่ยสถานประกอบการแล้วก็องค์กรต่างๆเนี่ยก็ยังต้องมีการสุ่มตรวจ ATK เป็นระยะนะคะทุกสัปดาห์นะคะแล้วก็ยังต้องมีการเข้มงวดเรื่องการปรับสภาพแวดล้อมไม่ให้มีความแออัดนะคะอีกทั้งยังต้องมีการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมให้บ่อยนะคะทุก 1-2 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ปัจจัยสำคัญก็คือผู้ที่อยู่ในหน่วยงานองค์กรนั้นๆเนี่ยควรจะต้องแยกของใช้ส่วนตัวนะคะที่เราพบว่ามีการติดเชื้อนี่ก็จะเป็นสาเหตุจากการรับประทานอาหารด้วยกันนะคะแล้วก็ดื่มน้ำแก้วเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ค้นพบแล้วก็มีการรายงานเป็นระยะนะคะทำให้เราเนี่ยทราบว่าเป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้นะคะแล้วก็ขอให้ปฏิบัตินะคะมันก็จะทำให้ลดการแพร่กระจายของโรคได้นะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเทศกาลที่ใกล้เข้ามาแล้วก็คือเทศกาลตรุษจีนนะคะซึ่งปีนี้ก็จะเป็นช่วงที่ตรงกับวันที่28มกราคมก็คือวันศุกร์นี้นะคะถึงวันที่3กุมภาพันธ์นี้นะคะจากการประชุมสบคครั้งล่าสุดเนี่ยก็ได้เห็นชอบมาตรการป้องกันควบคุมโควิดในช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะโดยมีการวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการระบาดได้ดังนี้นะคะอันแรกก็คือการมีการรวมตัวของญาติพี่น้องเพื่อเส้นไหว้บรรพบุรุษมีการพบปะสังสรรค์อันที่สองก็มีกิจกรรมการรวมตัวกันซึ่งมักจะเจอในหมู่ญาติมิตรนะคะโดยเฉพาะที่บ้านนะคะอันที่สามก็จะต้องมีการเดินทางไปจับจ่ายซื้อของนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดหรือว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอันที่สี่ก็มีการไปร้านอาหารเพื่อสังสรรค์ในครอบครัวนะคะแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะต้องมีการไปไหว้เจ้าขอพรนะคะที่ศาสนกิจหรือว่าที่ศาลเจ้าต่างๆก็จะเห็นได้ว่าทั้งตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารศาสนกิจหรือว่าศาลเจ้าเนี่ยก็จะเป็นที่ที่มีคนจำนวนมากนะคะและถ้ามีความแออัดนะคะอากาศปิดนะคะก็จะเป็นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคได้ดังนั้นมาตรการที่สำคัญสำหรับสถานที่ที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมากก็ยังคงต้องอยู่ภายใต้มาตรการโควิดฟรีเซตติ้งนะคะทั้งผู้ให้บริการและสถานที่ต่างๆก็ควรจะต้องมีการดำเนินการตามมาตรการโดยมีการตรวจนะคะติดตามให้สถานที่เหล่านี้เนี่ยทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะถ้ามีการจัดเทศกาลจัดงานที่มีเวทีเนี่ยก็ควรจะต้องมีการจัดระยะห่างระหว่างเวทีอย่างน้อย5เมตรแล้วก็ควรจะต้องมีการควบคุมจำนวนคนไม่ให้แออัดโดยสัดส่วนที่ดีก็คืออยู่ที่1คนต่อ4ตารางเมตรนะคะแล้วก็ค
ควรจะต้องมีการจัดจุดเข้าออกงานให้ชัดเจนนะคะตั้งแอลกอฮอล์เจลไว้ให้ใช้อย่างสะดวกนะคะแล้วก็ควรจะต้องมีการจัดพนักงานควบคุมการดำเนินงานด้วยนะคะทั้งนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทางสบคเนี่ยก็ได้มีความเป็นห่วงไม่อยากให้เกิดคลัสเตอร์ระบาดเป็นกลุ่มก้อนจากเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ยังคงใช้ชีวิตภายใต้มาตรการปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะทั้งใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็ไม่อยู่ในสถานที่ที่มีคนแออัดหรือว่าอากาศปิดทึบนะคะแยกของใช้ส่วนตัวและสำคัญที่สุดก็คือต้องไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วที่เกินกว่า3เดือนค่ะครับมีหลายคนสนใจนะสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนในเด็กโดยเฉพาะกลุ่มเด็กอายุ 5-11 ปีครับตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงแล้วถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยจะมีการบริหารจัดการยังไงครับค่ะอย่างที่เคยแจ้งให้ทราบแล้วก่อนหน้านี้นะคะว่าวัคซีนในเด็กอายุ 5-11 ปีเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการอนุมัติให้ใช้ในประเทศไทยแล้วโดยที่เป็นวัคซีนไฟเซอร์เฉพาะของเด็กเท่านั้นก็คือวัคซีนฝาสีส้มนะคะโดยล็อตแรกที่จะมาถึงเนี่ยจะมาถึงวันที่26 มกราคมนี้นะคะโดยที่ล็อตแรกเนี่ยเราจะจัดสรรให้กับเด็กที่มีโรคก่อนนะคะ7กลุ่มโรคแล้วก็เด็กที่มีโรคพวกนี้เนี่ยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนที่สถานพยาบาลนะคะสำหรับล็อตถัดไปเนี่ยก็จะมีการดำเนินการผ่านระบบการศึกษานะคะก็คือเราจะจัดสรรให้ในเด็กอายุ11ปีหรือ12ปีก่อนนะคะก็คือเป็นเด็กประถมศึกษาชั้นปีที่6นะคะให้กับทุกจังหวัดเป็นสัดส่วนที่ได้มีการเสนอมาที่กรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ลดหลั่นไปตามระดับชั้นก็จากป.6 ก็เป็นป.5 ป.4 ป.3 ป.2 นะคะซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็ต้องขอเน้นย้ำนะคะว่าวัคซีนเด็กก็คือที่เป็นไฟเซอร์เนี่ยก็คือเป็นวัคซีนฝาสีส้มนะคะสำหรับวัคซีนผู้ใหญ่ที่เป็นไฟเซอร์ฝาสีม่วงนี้ไม่สามารถนำมาใช้ในเด็กได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเน้นย้ำกับหน่วยบริการที่ให้บริการฉีดวัคซีนให้เด็กด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยก็มีข้อที่จะต้องแจ้งกับผู้ปกครองนะคะก็คือหลังการฉีดวัคซีนในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็อยากจะขอเน้นย้ำให้เด็กๆที่ได้รับวัคซีนเนี่ยยังไม่ไปร่วมกิจกรรมที่มีการออกกำลังกายอย่างหนักนะคะในช่วงสัปดาห์แรกก็คืองดออกกำลังกายหนักก่อนนะคะเพราะว่าเราจะพยายามที่ให้ลดการเกิดผลข้างเคียงอย่างเช่นพวกกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยให้ได้น้อยที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำสำหรับการฉีดวัคซีนในเด็กค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานสถานการณ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะครับขอบพระคุณนะครับแพทย์หญิงสุมณีวชรศิลป์นะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านนายกรัฐมนตรีฝากข้อห่วงใยมานะครับหลังจากที่เราเริ่มมีการผ่อนคลายให้สามารถนั่งดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้จนถึง5 ทุ่มในพื้นที่ที่เป็นจังหวัดนำร่องท่องเที่ยว8จังหวัดแล้วก็พื้นที่สีเหลืองอีก25จังหวัดนะครับฝากเน้นย้ำครับไม่อนุญาตให้ดื่มหลัง5 ทุ่มนะครับหากพบการเปิดเกินเวลาเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายอาจจะมีการจับกุมการยึดใบอนุญาตนะครับและหากพบว่าเจ้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะมีการดำเนินการเอาผิดทางวินัยด้วยนะครับฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านร่วมกันเป็นหูเป็นตาครับและเราจะผ่านพ้นสถานการณ์เรื่องของการระบาดไปด้วยกันนะครับลำดับต่อไปครับจะเป็นการแถลงข่าวในภาคภาษาอังกฤษนะครับเรียนเชิญผอ.มาราตีนริตาอันดาโมนะครับผู้อำนวยการกองประมวลและวิเคราะห์ข่าวกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศเรียนเชิญครับSawadika and good afternoon. Today is Tuesday, the 25th of January, 2022, and this is the English language summary of the press briefing by the Center for COVID-19 Situation Administration, or CCSA. Thank you for tuning in today, as always, and let me start right away with a short summary of the Thai briefing just now. As usual, the global and regional situation was closely monitored and assessed. Thailand placing 26th globally in number of infections recorded since the outbreak of COVID-19.
Domestically, it was noted that the New Year's celebrations actually did not lead to an unmanageable increase in infections as feared, which is good news, as that rate is stabilizing now. Still, we remain vigilant and encourage everyone to continue to practice universal prevention, especially with the Chinese New Year holiday coming up this Friday and the weekend. The Thai briefing also repeated a number of items that were revealed last week regarding the extension of the emergency decree to the 31st of March, rezoning, adjusted measures, and information once again on the resumption of the test and go scheme. Let me then move to clarifications on the test and go scheme and other COVID control measures and designations that were adjusted and approved last week. Since the CCSA decided on the resumption of the test and go scheme with slight modifications, as we shared with you last week, there has been quite a bit of feedback. Thank you very much for sharing your frustrations, and also thank you for sharing your relief in other cases, as well as your technical and sometimes case-specific questions, all of which are very understandable. So in an attempt to shed further clarity on the resumed and adjusted measures, therefore, allow me a bit of time today to address as much as I can some of the questions that are more of a general nature at this briefing. First and foremost, before I go ahead and do that, please rest assured that the CCSA and the government, in fact, are placing high importance on addressing all of the challenges that are inherent in resuming travel under a highly evolving situation. We thank all of our friends, Thais and foreigners alike, for your understanding through this very unique episode in our shared history, and to bear with us as we adjust, amend, correct, resume, or whatever it is that is decided and required at the CCSA meeting of those agencies who are directly responsible for all of your general safety and well-being. And your feedback will continue to be very useful for us. So let me begin then with the first clarification, which is that registration for the Test and Go scheme on the 1st of February 2022, not travel. That means that the Thailand Pass system will open for registration at 9 a.m. on the 1st of February 2022 for interested international travelers that are fully vaccinated from any country, area desiring to travel to Thailand to register on the Thailand Pass site. So that would be the time when you can begin to register on the site for the resumed test and go scheme. And as was the case before this, please allow at most 7 days for processing. The second point that I would like to clarify today is that for those who have already received a QR code prior to this date of resumption, meaning prior to the 1st of February, you can decide to either travel with that code or register for a new one and forfeit the previous one. The choice is entirely up to you. But because 2 RT-PCR tests are now required for fully vaccinated international travelers to access this scheme, whichever code you choose, you will still be required to undergo 2 tests. The difference is that if you decide to travel on the old or previous QR code, you will be able to go to a government-designated facility for the second test on day 5 or 6, free of charge. As the decision to require 2 tests was made after your plans were made, the CCSA considered all possible options for a way not to burden international travelers with payment of the second test. But for those deciding to register under the resumed test and go scheme in the context of Omicron, as it has been announced ahead of time, we do hope
it is enough time for you to make the appropriate plans. So if you decide to travel under the new QR code after registering under the resume system beginning 1st of February onwards, you will be required to book 2 tests and hotel stays prior to departing. The third clarification I'd like to make today is that under the resumed test and go scheme, the hotel that international travelers choose for your first and second test do not have to be the same hotel or even in the same province, as long as they are SHA, AQ, OQ, AHQ approved. And of course, besides all of what I just mentioned, a certificate of vaccination or a vaccine passport and a COVID-free test 72 hours before flying will also be needed. A fourth clarification is that there were also questions about which additional sandbox areas were international travelers entering the country under that scheme able to travel within for the first 7 days of stay. To repeat that information, international travelers entering the following 4 sandbox areas are able to travel within these 4 sandbox areas in the first 7 days of stay in the country. And these areas are Phuket, Krabi, Phang and the 3 islands of Koh Samui, Koh Phangan, Koh Tao in Surat Thani province. We had another set of questions for which I would clarify today, and this is the last and fifth and last clarification, is that for international travelers who have recently recovered from COVID, let me repeat the information we have shared before this regarding travel to Thailand. The procedure would be that first, before arriving in Thailand, if your pre-arrival PCR test result is positive, you would need a COVID recovery certificate in order to board the flight. And this would be equivalent to a negative result. Please do double check with your airlines for that requirement. Secondly, upon your arrival in Thailand, if your day 1 PCR test turns out positive and you have a COVID recovery certificate, the doctor will still assess your health based on, very critically, the fact that your COVID recovery certificate must be valid if you arrive to Thailand on a date that is no less than 14 days and no more than 3 months from the date of your positive test or when you were infected with COVID, as shown in that certificate. So if you had the virus more than 3 months ago, for instance, the COVID recovery certificate is invalid, and fully vaccinated travelers entering the test and go scheme, for instance, would need a negative test to comply. I hope these clarifications have been helpful. If you need further assistance, certainly please reach out to Royal Thai embassies around the world. Leave a comment at the Public Relations Department Facebook or call the call center for any specific cases that we can assist you with, and we would gladly do that. Let me turn now to our usual updates for those following closely the domestic situation, and that is an update on the arrival of travelers, first and foremost. We will have a slide coming up for you right now that during 159,237 travelers entered Thailand. Of this number, the majority, or 68,478 travelers, entered via the test and go scheme. 63,369 entered via the sandbox scheme, and the remaining 27,390 via the quarantine or alternative quarantine scheme. The majority of international travelers are coming from these top 10 countries of origin during 1 to 24 January, and you see that list there in front of you. Russia, Germany, the US, the UK, France, Sweden, Japan, Australia, UAE, and Cote d'Ivoire. Let me turn now to today's figures, which we are recording
new confirmed cases at 6,718 cases. The new recoveries gladly outpacing the new confirmed cases. The new recoveries are 7,659 cases of recoveries, and unfortunately still logging new fatalities, but at a low number of 12 cases. Next, we have, as usual for you, the top 10 provinces with COVID-19 cases, and Bangkok is topping that list once again with 1,269 cases. And you see there the number in red, of course, an increase from the previous day, and the number in green, which is what we'd prefer to see, is a decrease from the previous day. Let's now turn to progress in the vaccination drive. Yesterday, we administered 288,356 doses of the vaccine, which increases the accumulated number of vaccinations to more than 112.7 million doses. This is bringing us now to 74.9%, around 52 million people in Thailand's population having received their first dose. 69.3%, that's almost 70%, and this is approximately 48.2 million people have received their second dose. 17.9% have received their third or booster dose. Another piece of news or information I'd also like to share with our viewers is that the first batch of 3 million doses of Pfizer mRNA vaccines for children aged 5 to 11 will arrive in Thailand later this month. And the Ministry of Education has also shared with the public the COVID-19 vaccination timeline for those children. The first inoculation is planned to begin, on the 1st of February, and the second dose at the end of the month. That is all I have for today. I look forward to seeing you again on Friday, but in the meantime, please take care and stay safe. สวัสดีค่ะ ครับขอบพระคุณนะครับผอ.บารตีนริตาอนาโมนะครับผู้อำนวยการกองประมวลและวิเคราะห์ข่าวกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับแต่ทั้งหมดคือการแถลงข่าวจากสบคประจำวันนี้นะครับผมสุพนันท์ ฤทธิ์มนตรีพร้อมทีมงานทั้งหมดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ